Ráméis gan dealra bheitás na leabhar seo a dúirt scríbneoir Gaeilge a bhain Alison Lang inniu. A scríobh ar Twitter dúirt Lang gur anra focail atá an tú. Tuairiscíodh ar BBC Alba go bhfuil bailiúchán leabhar ar díol ar Amazon a léiríonn na himplachtaí atá ann de aon teanga mion teangacha ach go háirithe I bhíonn sin na teicneolaíochta a úsáidir chun ábhar a aistrú. Smíanamh faoi daoine atá ag fáil teanga má ecann sí leabhar ar an Idirlíonn sa teanga sin go háir le mún teanga nach bhfuil sé éasca teachtar leabhar bheith siad gur óbéidir go goróga seo lom nó fiú tismathirí le daltaí atá ag irí teanga leabhart ceap ag siad go cabhróg sí lo é elam agus gan dat bheith sé crothú níos mó feibanna go geartarmach na bacla go fáiltarmach dus na daoine sin atá ag irí an teanga sin elam. Leabhar clasachacha atá na leabhar ar Amazon mar hampla an de na gabal uaine. Ní gá Gaeilge a bheith ar de holagat chun a hiagháil gur béarlachas lum atá ag eist an sin. Agus leanann na habartaí rialacha gramadí an bhéarla. Sampla siimplí a bhain is an phrása seo, as béarla, poor girl, go dtí bucht níon, a bheith ar nós a rás Gaeilge, bucht cholín. Chuir sé aníontas orn an Albain go leor amuon sin bhí aistria le AI. Ní heamháin na Highland Gaelic an álinn, uaireanta is féidir leat bula faoi thuairim I dhéanú ar a bhrí, ach uaireanta ile ní féidir sin I dhéanú. Go dé an nealsannacht atá taobh hir de seo. Sílim go duine éigin amuon sin a bhí a géirí ar a go tapa I dhéanú leis, ach ní ró Gaelic ag an duine sin, agus ní ró ach tsenga a bháin ag an duine sin sílim. Rinne nuacht TG4 iarracht den jog gearán a chur faoi bhráid Amazon faoi na targaí seo, ach ní bhórmuid aon scéile a raswahab. Cuivaní Lion, nuacht TG4.